Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Bog Oče nebeški, Bog Sin odrešenik sveta,
Bog Sveti Duh, Sveta Trojica, en sam Bog, Sveta Marija, prosi za nas, Sveta Mati Božja, Sveta Devica, Sveti Mihael, Gabriel in Rafael, vsi sveti angeli, Sveti Abraham, Sveti Mojzes, Sveti Elija, Sveti Janez Krstnik, Sveti Jožef, vsi sveti očaki in preroki, Sveti Peter in Pavel, Sveti Andrej, Sveti Janez in Jakob, Sveti Tomaž, Sveti Matej, vsi sveti apostoli, Sveti Luka, Sveti Marko, Sveti Barnaba, Sveta Marija Magdalena, vsi sveti Gospodovi učenci, Sveti Štefan, Sveti Ignacij, Sveti Polikarp, Sveti Justin, Sveti Lovrenc, Sveti Jurij, Sveti Ciprijan, Sveti Bonifacij, Sveti Viktorin Ptujski, Sveti Maksimilijan Celjski, Sveti Maksim Emonski, Sveti Nazarij Koprski, Sveti Tomaž in drugi angleški mučenci, Sveti Pavel in drugi japonski mučenci, Sveti Izak in drugi kanadski mučenci, Sveti Peter Šanel, Sveti Karel in drugi guanski mučenci, Sveta Perpetua in Felicita, Sveta Neža, Sveta Marija Goreti, vsi sveti mučenci in mučenke, Sveti Silvester, Sveti Leon in Gregor, Sveti Ambrož, Sveti Hieronomim, Sveti Avguštin, Sveti Atanazij, Sveti Bazilij in Gregor Nazianški, Sveti Janez Zlatousti, Sveti Martin, Sveti Patricij, Sveti Pavlin in Modest, Sveti Ciril in Metod, Sveti Karel Boromejski, Sveti Frančišek Saleški, Sveti Pij X, Sveti Anton, Sveti Benedikt, Sveti Bernard, Sveti Frančišek in Dominik, Sveti Tomaž Akvinski, Sveti Ignacij Lojolski, Sveti Frančišek Saveri, Sveti Stanislav Kostka, Sveti Vincenci Pavelski, Sveti Janez Vianney, Sveti Janez Bosko, Sveta Klara Asiška, Sveta Katarina Sienska, Sveta Terezija Velika, Sveta Roza Limanska, Sveta Ema Krška, Blaženi Anton Martin Slomšek, vsi božji svetniki in svetnice. Molimo. Bog naše zavetje in naša moč, človeka navdihuješ s pobožnostjo, poslušaj prošnje svoje cerkve, daj, da resnično dosežemo, kar zaupno prosimo, po Kristusu našem Gospodu. Kruh iz nebes si nam podelil. Molimo.
Nebeški Oče, Tvoj Sin Jezus Kristus se je za nas rodil iz Device Marije in trpel na križu. Verujemo in izpovedujemo, da je navzoč v Najsvetejšem zakramentu. Prosimo, naj iz tega Božjega vira črpamo večno zveličanje po Kristusu našem Gospodu. Bog bodi hvaljen, hvaljeno bodi njegovo sveto ime. Hvaljen bodi Jezus Kristus, pravi Bog in pravi človek. Hvaljeno bodi ime Jezusovo, hvaljeno bodi njegovo presveto srce, hvaljena bodi njegova predragocena kri, hvaljen bodi Jezus v Najsvetejšem oltarnem zakramentu, hvaljen bodi Sveti Duh tolažnik, hvaljena bodi zvišena Mati Božja, presveta Devica Marija, hvaljeno bodi nje sveto in brezmadežno spočetje, hvaljeno bodi njeno slavno vnebovzetje, hvaljeno bodi ime Device in Matere Marije, hvaljen bodi njen prečisti ženin Sveti Jožef, hvaljen bodi Bog v svojih angelih in
Sa zemlja vzklika naj Gospodu, Ljubila te Dio, mistera. pojeme slavo njegovemu imenu. Aleluja, aleluja. Sa zemlja naj se ti klanja in trepina. Ljubila te Dio, mistera. Naj tvoje ime vечно opeva. Aleluja, aleluja. Pridi, pridi,
osvetli naše put. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Pridi Duch presviti, napolni srca vernih in v škilnih hagen svoje ljubezni. Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus. Ti nas benigno poživljaš, našo moč si v težavah, naši žalosti si tolažnik. Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus. Daruj dobroto svojo, daruj vero svojo, daruj radost srca. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, serca i niech napełni swoją miłością. Veni Sancte Spiritus,